Les sirènes hurlaient dans les rues de Madrid, déchirant l'air comme un cri de rage collectif. Traîtresse, hurla une voix anonyme dans la foule, tandis qu'une pierre effleura l'épaule d'Emma, la faisant chanceler. Mais elle ne lâcha pas ma main. Sarah. Et dans ce chaos, nos regards se croisèrent, scellant un serment muet contre le monde qui nous haïssait. Je m'appelle Sarah. Et je venais d'un petit village andalou où les oliviers dansaient sous le vent chaud, mais où les secrets pesaient plus lourds que les fruits mûrs. À 24 ans, j'avais fui pour Madrid. Cette capitale bouillonnante qui promettait la liberté mais offrait souvent l'illusion. J'étais serveuse dans un café du quartier de Chuca. Ce bastion arc-en-ciel où les âmes comme la mienne pouvaient respirer sans suffoquer. C'est là que j'avais rencontré Emma. Un soir d'été où la Plaza Mayor bruissait de rire et de musique flamenco. Emma était la fille du sénateur Alejandro Ruiz. Un homme politique conservateur dont les discours enflammés contre les déviances modernes faisaient trembler les fondations de la société espagnole. Elle avait 25 ans. Des cheveux châtains qui cascadaient comme une rivière sauvage. Et des yeux verts qui trahissaient une âme en quête de vérité. Issue d'une famille aisée de Barcelone, elle étudiait le droit à l'université Complutense. Mais son cœur battait au rythme des révoltes intimes. Notre rencontre fut un hasard teinté de destin, elle était entrée dans le café, fuyant une dispute familiale, et avait commandé un café qu'on léchait avec un sourire timide qui masquait une tempête intérieure. Dès les premiers mots échangés, une étincelle s'alluma. Vous semblez connaître tous les secrets de cette ville, m'avait-elle dit. Ses doigts effleurant le comptoir comme pour tester les os. Je lui avais répondu avec un clin d'œil, seulement ceux qui valent la peine d'être découverts. Ce soir-là, nous avions parlé jusqu'à la fermeture. De la poésie de Lorca aux rêves brisés des jeunes Espagnols. Elle m'avait confié son dégoût pour les hypocrisies de son père, qui prônait la famille traditionnelle tout en ignorant les fissures dans la sienne. Moi, je lui avais parlé de ma mère, veuve et pieuse, qui m'avait chassée quand j'avais avoué mon amour pour les femmes. Les jours suivants furent un tourbillon de rendez-vous clandestins. Nous nous promenions dans les jardins du Retiro, main dans la main sous les ombrages des cyprès, où les baisers volés goûtaient au miel et à l'interdit. Emma était une romantique invétérée, influencée par les auteurs français qu'elle dévorait, Colette, Sagan, Yourcenar. Elle me lisait des passages de « Bonjour tristesse » au bord du lac, sa voix douce comme une caresse, et je sentais mon cœur s'ouvrir comme une fleur au soleil. L'amour n'a pas de frontières, Sarah, murmurait-elle, même si le monde en érige sans cesse. Mais l'ombre planait. Le sénateur Ruiz préparait une campagne virulente contre les droits LGBT, soutenue par des alliés catholiques et des médias conservateurs. Emma vivait dans une villa luxueuse à la périphérie de Madrid, entourée de domestiques et de caméras de surveillance. Un palais doré qui était aussi une prison. Nos rencontres devinrent plus risquées, des textos codés. Des lieux secrets comme les ruelles étroites de Malazana, où la street art criait la rébellion. Un soir, alors que nous étions enlacés sur un banc du parc, un ami d'Emma, Pablo, nous surprit. Il était étudiant en journalisme, un garçon charmant aux cheveux noirs et au sourire facile. Mais je sentis immédiatement la jalousie dans son regard. Emma, qu'est-ce que tu fais ? Avait-il demandé, feignant l'inquiétude. Elle l'avait repoussé gentiment, mais je vis le doute s'insinuer. Pablo était amoureux d'elle depuis l'université, et cette découverte pouvait être une arme. Les semaines passèrent, et notre amour s'approfondit. Emma me présenta à ses amis underground.
Un cercle de militants qui organisaient des soirées privées où la musique électro-pulsait et où les corps se libéraient. Là, je me sentis vivante, acceptée. Nous dansions jusqu'à l'aube, nos sueurs se mêlant, nos lèvres se cherchant dans l'obscurité. Je t'aime, Sarah, me chuchota-t-elle une nuit. Alors que nous rentrions à pied, ivres de vin et de passion. Contre vent et marée. Pourtant, le conflit couvait. Le sénateur découvrit des messages sur le téléphone d'Emma. Pas les nôtres, mais assez pour soupçonner. Il la confronta lors d'un dîner familial. Sa voix tonnante comme un orage, « Tu ne saliras pas notre nom avec tes caprices. » Emma pleura ce soir-là dans mes bras. Son corps tremblant contre le mien. Il ne comprend pas. Sarah. Il pense que c'est une phase. Je la serrai fort, murmurant des promesses. Nous affronterons cela ensemble. Mais au fond de moi, une peur sournoise grandissait. Madrid, avec ses fêtes et ses manifestations, était un volcan prêt à entrer en éruption. Et Pablo, ce traître en herbe, rôdait dans l'ombre, attendant son moment. La tension monta quand le sénateur annonça une conférence de presse contre un projet de loi sur le mariage égalitaire. Emma décida de le défier, elle voulait assister à une manifestation pro-LGBT. Incognito. C'est mon combat aussi, dit-elle, les yeux brillants. Je l'accompagnai, le cœur battant, dans les rues bondées de la Puerta del Sol. C'est là que le chaos éclata. Des contre-manifestants, armés de slogans haineux, chargèrent la foule. Des cris, des bousculades. Une pierre vola, frôlant Emma. Mais elle tint ma main. Et dans ce geste, tout l'amour du monde se cristallisa. Au milieu de la mêlée, nos doigts entrelacés devinrent un ancrage, un phare dans la tempête. Les pancartes volaient. Les slogans fusaient, Amor es amor, contre Familia Tradicional. Emma, les larmes aux yeux, cria son propre défi, Papa. Écoute-moi. Mais sa voix se perdit dans le tumulte. Et nous fûmes séparés par la foule enragée. Je la cherchai frénétiquement. Mon cœur cognant comme un tambour de guerre. Madrid. Cette ville de contraste. Où les cathédrales gothiques côtoyaient les bars gays effervescents. Semblait soudain un labyrinthe hostile. Je finis par la retrouver adossée à un mur. Essoufflée. Une ecchymose naissante sur la joue. Sarah. J'ai peur. Avoua-t-elle en se jetant dans mes bras. Nous nous échappâmes par une ruelle adjacente, courant jusqu'à mon petit appartement dans le quartier de Lavapiés. Un havre de paix aux murs couverts de posters de Frida Kahlo et de Virginia Woolf. Cette nuit-là, notre amour prit une tournure plus profonde, plus charnelle. Sous les draps froissés, nos corps se parlèrent dans un langage ancestral, fait de caresses et de murmures. Emma traça des lignes imaginaires sur ma peau mate, héritage de mes racines andalouses, tandis que je baisais ses paupières closes. Tu es ma liberté, Sarah, soupira-t-elle. Je répondis par un baiser passionné, sentant nos âmes se fondre comme du vin dans un verre partagé. Mais le lendemain apporta la trahison. Pablo, ce Judas moderne, avait pris des photos de nous à la manifestation et les avait envoyées au sénateur. Emma reçut un appel furieux de son père, rentre immédiatement. Ou je te coupe les vivres. Elle hésita. Mais son sens du devoir filial l'emporta. Je dois lui parler.
Sarah lui expliquait. Je la laissais partir, le cœur serré, ignorant que c'était le début de la fracture. Les jours suivants furent un supplice. Emma disparut. Son téléphone muet. Je hantais les rues de Chuka, interrogeant nos amis communs. Enfin, un message: viens à la villa ce soir. Porte de service. J'y allais, le ventre noué, escaladant le mur comme une voleuse d'amour. Dans le jardin luxuriant, embaumé de jasmin, Emma m'attendait, pâle comme un fantôme. Il sait tout. Sarah. Pablo lui a tout dit. Les larmes coulaient sur ses joues. Il menace de me déshériter, de ruiner ma carrière. Je la pris dans mes bras, mais elle se raidit. Et toi? Qu'est-ce que tu risques? Demandai-je. Elle secoua la tête, pire. Il a des connexions. Il pourrait te faire expulser, te priver de travail. La dispute éclata. Tu vas céder, accusai-je, la voix tremblante. Non. Mais je dois être prudente. Prudente? Le mot me blessa comme une lame. L'amour n'est pas prudent? Emma. Il est audacieux. Elle pleura. Et nous fîmes l'amour une dernière fois dans l'ombre des oliviers. Un adieu déguisé en passion. Le lendemain, la presse explosa, la fille du sénateur impliquée dans une manifestation LGBT. Photo floue, mais reconnaissable. Le scandale fit rage. Le sénateur, dans une conférence, démentit: ma fille a été manipulée par des éléments radicaux. Elle regrette. Emma apparut à ses côtés, silencieuse, les yeux baissés. Trahison suprême. Je me sentis brisée. Comment avait-elle pu? Nos amis me consolèrent. Mais la douleur était viscérale. Comme une plaie ouverte. Je repris mon travail au café, servant des sourires forcés, tandis que mon cœur saignait. Un soir, Pablo vint, arrogant. C'était pour son bien. Sarah. Elle mérite mieux. Je le giflai. Et il partit en riant. Mais l'amour vrai ne s'éteint pas si facilement. Emma m'envoya un message codé: rencontre-moi à la gare d'Atocha. Minuit. J'y allai, méfiante. Elle était là. Un sac à dos à l'épaule, les yeux rougis. Je pars. Sarah. Avec toi. Si tu veux. Elle avait tout quitté, famille, fortune. Pour moi. Papa m'a donné un ultimatum. J'ai choisi l'amour. Nous prîmes le train pour Séville, fuyant vers le sud, vers mes racines. Le voyage fut un poème en mouvement, paysage défilant, mains enlacées, confession murmurée. J'ai trahi pour te protéger, avoua-t-elle. J'ai feint la soumission pour gagner du temps. Le soulagement m'envahit comme une vague. À Séville, nous nous installâmes dans une petite maison aux murs blancs, entourée de patios fleuris. La vie reprit. Plus simple, plus vrai. Emma trouva un travail comme tutrice, enseignant le français aux enfants, sa passion pour la littérature la guidant. Moi, je repris la peinture, un hobby abandonné, capturant les couleurs vives de l'Andalousie. Pourtant, les ombres persistaient. Le sénateur ne lâcha pas,
des appels anonymes, des rumeurs. Un jour, un article accusa Emma de trahison familiale. Elle s'effondra. Mais je la relevai. Nous sommes plus fortes ensemble. Le Hotrao approchait. Lors d'une fête locale, la feria de avril, nous dansâmes le flamenco, nos jupes tourbillonnant comme des flammes. Mais Pablo réapparut, ivre de vengeance. Tu as tout détruit, hurla-t-il à Emma. Une bagarre éclata. Et dans la confusion, il la poussa violemment. Elle tomba, se cognant la tête. À l'hôpital, le monde s'arrêta. Emma dans le coma. Moi à son chevet, priant tous les saints. Le sénateur arriva, furieux mais brisé. C'est ta faute, m'accusa-t-il. Mais en voyant nos mains jointes, quelque chose craqua en lui. Elle t'aime vraiment, n'est-ce pas? Murmura-t-il. Les heures devinrent jours. Je lui lus des poèmes français. Ma voix un fil d'Ariane. Enfin, elle s'éveilla. Faible mais vivante. Sarah fut son premier mot. Le sénateur, ému, promit de changer. Pour toi, ma fille. La guérison fut lente, mais notre amour en sortit renforcé. Emma sortit de l'hôpital un mois plus tard, amaigrie mais avec un éclat nouveau dans les yeux. Séville nous accueillit comme une mère bienveillante. Ses rues pavées résonnant de guitares et de chants. Le sénateur, transformé par la peur de perdre sa fille, annula sa campagne anti-LGBT et commença à plaider pour la tolérance. Un revirement qui fit les gros titres. Notre vie devint un tableau impressionniste, couleurs vives, touches émotionnelles. Nous explorions les alcazars, main dans la main, sous les arches mauresques où l'histoire murmurait des secrets d'amour interdits. Emma, influencée par son héritage catalan et sa passion française, me fit découvrir Proust et Baudelaire lors de pique-niques au bord du Guadalquivir. La vie est un fleuve. Sarah, disait-elle, et nous naviguons ensemble. Mais les cicatrices restaient. Pablo fut arrêté pour agression, mais son ombre plana. Des nuits, Emma se réveillait en sueur, hantée par la trahison. Je la berçais, murmurant des mots d'amour en espagnol et en français, mélangeant nos langues comme nos âmes. Je t'aime, mi amor. Je t'aime. Pour guérir, nous voyageâmes. Un road trip vers Grenade, où l'Alhambra nous offrit ses jardins enchantés. Là, sous les fontaines murmurantes, Emma me demanda en mariage. Pas officiellement. Pas encore. Mais dans nos cœurs. À genoux, elle glissa une bague simple à mon doigt. Un anneau d'argent gravé d'un cœur. Les larmes coulèrent. Et nous scellâmes ce vœu par un baiser passionné. Sous les étoiles andalouses. De retour à Séville, nous fondâmes un groupe de soutien pour jeunes LGBT. Un refuge dans une vieille maison coloniale. Emma y animait des ateliers de littérature, utilisant des textes de Simone de Beauvoir pour inspirer la résilience. Moi, je peignais des murales arc-en-ciel sur les murs, symbole de notre combat. Nos amis de Madrid nous rejoignirent, formant une famille choisie. Le sénateur vint nous rendre visite. Un geste timide. Assis dans notre patio, il confia, j'ai été aveugle. Emma. La politique m'a endurci.
Elle lui pardonna. Pas pour lui, mais pour elle-même. L'amour guérit. Papa. Ce soir-là, il nous serra dans ses bras. Un pont jeté sur l'abîme. Pourtant, le destin réserva une dernière épreuve. Emma tomba malade, une infection persistante. Séquelles de sa chute. Fièvre. Faiblesse. À l'hôpital, les médecins diagnostiquèrent une complication rare. Mon monde s'effondra. Je veillais à son chevet, lisant ses livres préférés, tenant sa main comme ce jour fatidique à Madrid. Si je pars, Sarah, souviens-toi de notre chaos, murmura-t-elle un soir, sa voix faible. Non. Tu restes. Je pleurais, rageant contre le ciel. Le sénateur mobilisa les meilleurs spécialistes. Mais le pronostic était sombre. Dans cette obscurité, notre amour brilla plus fort. Nous évoquions nos souvenirs, le premier baiser au retiro, les danses à la feria, les nuits d'amour infini. Tu es ma muse, ma vie, dis-je. Elle sourit, et toi? Mon encre. Miracle ou volonté? Emma guérit lentement. Les mois passèrent en convalescence. Nos journées rythmées par des promenades lentes et des confessions intimes. Elle reprit des forces. Et avec elle, une détermination nouvelle. Nous allons changer le monde. Sarah. Une histoire à la fois. Inspirée, Emma écrivit un roman autobiographique. Main dans la main. Un récit poignant de notre amour, teinté de lyrisme français. Publié anonymement d'abord, il devint un best-seller, touchant des cœurs en Espagne et au-delà. Les critiques louèrent son humanité, sa profondeur émotionnelle. Le succès apporta la reconnaissance. Emma fut invitée à des conférences, où elle parla de tolérance, de résilience. Je l'accompagnai, fière. Notre couple devenant un symbole. Le sénateur, réélu sur une plateforme inclusive, nous soutint publiquement. Mais au-delà de la gloire, c'était notre intimité qui comptait. Des soirées calmes, cuisiner des paellas, rire sous les étoiles. Nous avons vaincu le chaos, dis-je un soir, enlacé contre elle. Grâce à toi, répondit-elle. Pourtant, la vie n'est pas un conte de fées. Des menaces persistaient, lettres haineuses, harcèlement en ligne. Nous les affrontâmes ensemble. Notre lien indéfectible. Un an plus tard, lors d'une manifestation à Madrid, nous revînmes sur les lieux du chaos. Main dans la main. Au milieu d'une foule pacifique cette fois, nous criâmes pour les droits. Emma, micro en main, déclara, l'amour n'a pas de genre, seulement des cœurs. Le public applaudit. Et dans ce moment, je vis notre victoire. Pas seulement personnelle, mais humaine. Les années filèrent comme des nuages sur la Sierra Nevada. Notre amour, forgé dans le feu, devint une légende douce amère dans les cercles LGBT espagnols. Emma et moi, inséparables, construisîmes une vie riche en émotions, où chaque jour était une célébration de la résilience. Le roman d'Emma inspira un film, réalisé par une jeune cinéaste française installée à Barcelone. Nous assistâmes à la première, main dans la main, émus de voir notre histoire projetée sur grand écran.
Les critiques parlèrent d'un chef-d'œuvre humaniste, comparant son style à celui de Duras pour sa profondeur intime. Le sénateur, retraité, devint un allié fervent, fondant une fondation pour les droits des minorités. Il nous visita souvent, grand-père adoptif pour les enfants que nous aidions dans notre centre. J'ai appris tard, mais avec cœur, disait-il. Pourtant, la vie réserva une fin poétique. À 40 ans, Emma fut diagnostiquée d'une maladie rare, un écho distant de son accident passé. Les médecins étaient pessimistes, mais elle affronta cela avec grâce. Nous avons vécu pleinement, Sarah. Pas de regrets. Les mois suivants furent un adieu prolongé, rempli d'amour. Nous voyageâmes en France, visitant Paris, la ville des Lumières qui avait nourri ses rêves littéraires. Promenade le long de la Seine, baiser sous la tour Eiffel, lecture au jardin du Luxembourg. C'est comme un roman français, murmura-t-elle, faible mais souriante. De retour en Espagne, elle s'éteignit paisiblement une nuit d'été. Dans mes bras, sous un ciel étoilé. Je t'aime. Pour toujours, furent ses derniers mots. Le monde s'assombrit, mais son esprit resta, un phare dans mon cœur. Je continuai notre œuvre, dirigeant le centre, inspirant des générations. Le sénateur et moi pleurâmes ensemble, unis dans le deuil. Elle était la lumière, dit-il. Des années plus tard, je publiai mes mémoires. Au milieu du chaos, un hommage à notre amour. Il toucha des âmes, rappelant que l'humanité triomphe sur la haine. Aujourd'hui, à 60 ans, je marche dans les rues de Séville, sentant sa présence dans le vent. Notre histoire, cassée ch'tine et romantique, reste un testament, dans un monde qui déteste. L'amour persiste, tenant la main au milieu du chaos.